asok thaijana bagui ang koib haine heboni ulo sung tabok sini madam observer bom gnangjuk Shormila debor manobone asok thaijana bagui koib haine heboni agulo tabok observer madam Lucy Jomatianos boni asok thaijana bagui ang koib haine hai sini pandau paisok paijak observer selani ingui borong gunang sar rama joy Jomatiano boni asok thaijana bagui ang koib haini hai sini hani paisok paijak observer korbo be ingui borong gunang te Amarpur bisingo puila te pramo thano to bonai sar borong gunang Asiram Riang no boni asok thaijana bagui ang koib ge sini thani paisok paijak Ongpi Subjunal ni chairman borong gunang sar Debsadon Jomatia bono komol huni bisinibo bono boni asok thaijana bagui ang koib teibu paisok paijak sin thaniwo Tripura Youth Federation ni Central Committee ni Vice President borong gunang sar Sukobasi Jomatiano boni sinimung tei asok thaijana bagui ang koib bonobani chobani chibai hambaya pharo thayo manja pheke chini phayong tusu ompi ni chini MDC borong ganang sodagar koloi bonobani chobani chibai hambaya pharo tebo manja pheke chini observer chini Rono Bijoy bonobani chobani chibai hambaya pharo manja pheke chini borok folok laina YouTube ro net ro borong nai khana oi sekam puro ka borok bolong bisong to silai ro tung কোচবিহার ni boke borok আন্দোলন মমতা ব্যানার্জির বিরুদ্ধে borok কক সাই tongmani nugu borok je kumai thangka masa masa sisai tongnai ro ok no tini borok bolongo tongto tino buino sahorai tongo ong hai chung nugu sungbo sung আন্দোলন khlane ringya buibe sajago bujina ringya boba grame motha thangchang ni himamo bujina ringya komanai amasi একমাত্র সুনম থানায় সুনতি খকনাই বুবাগরা মাসাসে তুমি বহকে ও হানি যত দাম যত সাকা বনি সিলেফানো বনি মূল্য কুবাং চিনি বুবাগরা খরকসানো তবু বনি ব মুনি মুক্তানি সিলেফানো বসুঙ্গু বহকে মুতাইনি হিমানু বিনি ব্যক্তিগত রাং বাইছে